E wonnerschéine gudden Owend. Eis Emissioun vum éischte Februar fänke mer mat der jährlecher Personalfeier un, wou och dëst Joer erëm verdéngschtvoll Mataarbechter geéiert gi sinn. Här Éirechamberpresident, Iech ganz besonnesch Merci, dass Der Iech den Owend erëm eng Kéier Zäit geholl hutt, fir Iech op dee wäite Wee ze beginn, fir zu Schëffleng op Steesel, vu Schëffleng op Steesel ze kommen. Villmools Merci fir Är Präsenz. Kolleegen, Buergermeeschtere vu Luerenzweiler a Miersch, Dir Dammen an Dir Häre Schäffen a Conseiller vun de Gemenge Steesel, Walfer a Luerenzweiler, Här Generaldirekter vun der elt, Madame Conseiller de Gouvernement am Ministère du Travail, Madame zukünfteg Generalinspektesch vun der Police, esou en Titel hate mir nach ni hei, Dir Hären Direkteren a Vertrieder vun de Verwaltungen, Dir Häre vun der Polizei, Dir Hären Direktere vun der Union Grand-Duc Adolphe Museksschoul, Här Kommandant vun de Pompjeeë mat senge Leit, Här President vum Office social, Här President vum Kiercherot, Dir Dammen an Dir Häre vum Léierpersonal, Dir Dammen an Dir Häre vum Gemengepersonal, do si selbstverständlech abegraff och d'Personal vun der Maison Relais, Dir Dammen an Dir Hären Presidenten a Vertrieder vun de Steeseler Veräiner, Dir Dammen an Dir Häre vun der Press, Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen, mir hunn Iech haut Owend heihinner zesummegeruff an engem nei dekoréierten Raum hei mat deene Fotoen. Dir wësst, dass mir d'lescht Joer oder all Joer eng Ausstellung maachen am Haff zu Steesel mat Fotoe vun einheimesche Fotografen. An d'lescht Joer war de Sujet vun deem, vun der Ausstellung d'Waasser a mer hunn geduecht, et wier gutt fir hei déi Biller do, déi Fotoen auszustellen. An haut den Owend ass dat elo eng Innovatioun, eng Nouveauté, eng Neierung, déi mer hunn, fir dat dann och haut den Owend mat ze inauguréieren. Merci alleguer, eiser Invitatioun vun haut den Owend nokomm ze sinn. Scho ganz laang maache mer dës Neijooschfeier. Eng Traditioun, déi Leit, Frënn a Bekannten am Ufank vum Joer zesummebréngt. Geleeënheet wëll ech profitéieren, fir all deene Merci ze soen, déi am Laf vum viregte Joer an am Laf vun der méi wäiter Vergaangenheet der Gemeng Steesel behëlleflech waren, fir hir Programm ze realiséieren zum Wuel vun hire Bierger. Dat gutt Zesummeschaffe mat Iech alleguer huet sech ganz positiv op d'Zesummeliewen an eiser Gemeng ausgewierkt. Eng Gemeng, déi sech demografesch entwéckelt, wéi eis, wéi iwwregens och déi Nopeschgemengen alleguer ronderëm an alleguer hei aus dem Muelzechdall, déi hir Strukturen an Infrastrukturen un déi Entwécklung upassen, sinn op d'Begleedung vu villen Instanzen an Beroder ugewisen. Mir sinn elo hei zu Steesel an der Gemeng op 5.120 Awunner, bal dräimol méi wéi ech viru 50 Joer hei ugefaangen hunn, an dat bedeit vill Beweegung an de Strukturen an an den Infrastrukturen. An duerfir wëll ech allegueren deenen nach eng Kéier Merci soen, déi gehollef hunn, fir äis dat alles ëmzesetzen, fir déi Mathëllef, déi do bruecht ginn ass. Mir sinn am Ufank vum Joer 2015. Iech allegueren e gutt a glécklecht neit Joer 2015 an eng exzellent Gesondheet. Bei dëser Geleeënheet profitéieren ech awer och dervun, fir e puer Dingscht, verdéngschtvoll Membere vum Corps communal ze éieren, déi sech jorelaang fir d'Gemeng agesat hu bis elo an déi och déi eng oder déi aner net méi derbäi sinn an der Zukunft, déi an d'Pensioun gaange sinn. An duerfir géing ech ufänke mam Corps enseignant der École fondamentale, d'Madame Brigitte Faber, exzellent Léierin, déi schonn 1964, säit 1994 hei an der Steeseler Gemeng täteg ass am Enseignement fondamental. Hir villmools Merci fir hiren Asaz an ech géing se bieden, fir bis heihinner ze kommen, fir e klenge Kaddo entgéint ze huelen. Voilà. Villmools Merci. Dat vill Pabeier, dass vläicht net genuch Café kuckt. Déi jorelaang an der Steeseler Gemeng täteg war, säit 2000. Déi brauch ech net laang ze beschreiwen an och net laang Qualitéiten ze explizéieren an duerzeleeën. Dat wësst Der allegueren, wéi dinglech dass déi Persoun der Gemeng war an allen Domainer, a ganz besonnesch am Kulturellen. Dat ass d'Rix Noé, wat d'lescht Joer pensionéiert ginn ass. Och dem Trix villmools Merci fir seng Aarbecht, geet a Pensioun an him nach vill, vill schéi Joren, agreabel Joren fir d'Zukunft. Trix. Dann een, deen jorelaang, 25 Joer laang hei zu Steesel wesentlech derzou bäigedroen huet, fir eis Sécherheet ze garantéieren, dat ass eise Pompjeeskommandant während 25 Joer, vum éischten, vum éischt, jo, säit 25 Joer, de Paul Wildschütz, deen hei zu Steesel, wéi gesot, fir d'Sécherheet gesuergt huet, dee vill Stierm matgemat huet, vill Iwwerschwemmungskatastrophen, Stuermkatastrophen, de Paul, dee sech ëmmer agesat huet a ganz seriös agesat huet fir och fir d'Wuelergéien vun de Pompjeeën, deen ëmmer honnertprozenteg op der Säit vu senge Leit, dee fir d'Motivatioun vu senge Leit gesuergt huet. Iech, Dir Dammen an Dir Hären, e gudden Appetit an en agreabelen Owend. Merci. Also déi ganz Geschicht vun deem neie Kommandowon ass ugaangen 2007, wou mer mam Schäfferot decidéiert hunn, fir eise Fuerpark vu Grond aus op ze erneieren. An dat ass ugaangen 2008, wou mer deen neien HLF konnten an Empfank huelen, dono 2009 an 2010, wou mer den TLF 4000 kritt hunn. Dee besteet aus eisem alen TLF, deen du renovéiert ginn ass an och komplett ausgerüst ginn ass mat enger neier Rondzerrenanlag. An et koum dono nach en MTW, Ford Transit, an ebe mat deem neie Kommandowon ass den Audi, dee mer virdrun haten, dee mëttlerweil 20 Joer al war an e Kilometerstand hat vun ëm déi 150.000, war et elo un der Zäit, fir deen ze ersetzen. Dat sollt am Fong och schonn déi Jore virdru geschéien, awer aus budgetären a finanzielle Grënn hu mer dat dunn op 2014 verluet, wou mer awer konnten e gutt Geschäft maache mat Mercedes, déi eis en ausseruerdentleche Präis gemat hu fir deen Auto, wou de Vito, well deen eben net méi an der Gamme läit fir 2015 an dee konnt dunn de Dezember geliwwert ginn. An e besteet haut, ass den Auto fir 7 Leit mat engem Dësch, ebe fir op engem Asaz déi néideg Ënnerlage kënnen ze kucken an och ebe fir de Kommandowon, deen duerfir virgesinn ass, op engem Asaz d'Kommando, d'Asazleeder, dass en déi do e Gefier hunn ënnerdaach fir d'Kommandoen auszeféieren. Ech wëll awer och vun der Geleeënheet profitéieren, fir dem Schäfferot a besonnesch dem Buergermeeschter an och dem ganze Conseil communal Merci ze soe fir déi joerelaang Ënnerstëtzung, well ouni hir finanziell Ënnerstëtzung wier et net méiglech, fir haut hei zu Steesel en ausseruerdentlech gudde Service um Bierger mat héich modernem Material unzebidden an och fir eben déi Ufuerderungen, déi un eis gestallt sinn, zur Zefriddenheet vun eiser Bevëlkerung an ech huelen och un, zum Schäfferot senger Zefriddenheet auszeféieren. De Concours Village Fleuri ass e Must fir all Blummefrënn aus der Gemeng Steesel. An och net manner spektakulär ass déi järlech Präisiwwerreechung. Här Buergermeeschter Jean-Pierre Klein, Här Schäffe Fernand Marchetti, Dir Dammen an Häre vum Gemengerot, Här Jean Kieffer, Éierepresident vun der Ligue Gaart an Heem, Madame Presidentin vum sis, Dir Häre vum Jury, déi sëtzen hei ënnen am Eck, léif Memberen a léif Gewënner vum Concours Village Fleuri 2014, am Numm vum Gaart an Heem Steesel begréissen ech Iech allegueren op eiser feierlecher Präisiwwerreechung vum Concours Village Fleuri 2014 a soen Iech Merci, Datt Dir Iech haut den Owend Zäit geholl hutt, fir heihinnen ze kommen. Afgemellt huet sech de Marcel Oberweis an déi nei Presidentin vun der Ligue Gaart an Heem, d'Madame Martine Mergen. Also hatt ass operéiert ginn, hatt kann nit kommen. An haut den Owend feiere mir déi zwieleft Präisiwwerreechung vum Concours Village Fleuri, déi all Joer ënnert dem Protektorat vun der Gemeng Steesel steet, an ech soen dem Schäffen a Gemengerot e grouse Merci, well si dëse Concours all Joer sou gutt ënnerstëtzen an äis haut den Owend och nach den Éierewäin a gutt Schnittercher zerwéieren. Déi éischt Joren hu mer eise Laureaten ëmmer schéi Bicher geschenkt, mee lo zënter e puer Joer huet eise Comité decidéiert fir de Gewënner e schéint Blummenarrangement ze schenken. A wéi ass eise Concours verlaf? Am Fréijoer hate mir an all Haiser vun eisen 3 Uertschaften een Informatiounsblat geschéckt mat de Reegele vum Concours. An eise Jury, deen huet bestan aus zwéi Spezialiste vun der Ligue Gaart an Heem, déi nit hei an der Gemeng wunnen an déi eng grouss Erfahrung hunn an der Bewäertung vun de Blummen an den Zierstraicher. Et sinn de René Boever vu Péiteng, Opstoue an de Léon Theisen, an de Léon Theisen vu Péiteng. An ech soen hinnen zwee Merci, well si dës Charge elo schonn zënter Joren esou gutt gemeet hunn. De siwente Juli an den néngten August 2014 sinn ech mat hinnen zwéin duerch all Stroosse Vun der Gemeng gefuer, dat sinn am Ganzen 33 Kilometer pro Tour, an all Haus gouf eenzel ënnert d'Lupp geholl. Mir bewäerten nit nëmmen d'Haiser an eiser Gemeng, also mir, pardon, mir bewäerten all Haiser an eiser Gemeng an nit nëmmen déi vun eise Memberen. Ech war wéi ëmmer bei där Bewäertungsaktioun nëmme Chauffeur an hunn gesuergt, dass de Jury zweemol all d'Stroosse gesinn huet. An ech hu selwer keng Punkte vergi, well wann ee mam Auto fiert, ass et jo sécherheetshalber verbueden eppes opzeschreiwen. An de Jury, deen huet d'Haiser an zwou Gruppen opgedeelt. Am Grupp A. waren d'Haiser mat schéine Fënsterbänken, Terrassen a Balconen. An am Grupp B, do waren d'Haiser mat schéine Virgäert, Hausagäng a Säitepassagen. Virun e puer Joer huet eis Gemeng e schéine Schoulgaart ugeluecht fir de Kanner doduerch Informatiounen iwwer d'Natur ze ginn. A ganz schéin ass och de Lavals Park, an deen d'Gemeng an de leschte Jore ganz vill Suen investéiert huet an a wat sech och lount fir kucken ze goen. An d'lescht Joer huet eis Gemeng eng grouss Cité jardinière ageweit, well vill Awunner e klenge Gaart wënschen. An zum Schluss wëll ech nach ervirhiewen, dass eise Buergermeeschter Jean-Pierre Klein dëser Deeg Gebuertsdag huet. Dat ass kee Reproche, ech mengen et ass de 24. Januar, stëmmt dat? Mir wënschen dem Klein-Duerfer eng gutt Gesondheet an nach vill schéi Joren hei an der Gemeng Steesel. An no der Präisiwwerreechung drénke mir e gudde Patt zesummen. An domat sinn ech um Enn vu menger Usproch ukomm an ech soen Iech alleguer Merci, dass Der mer esou laang nogelauschtert hutt. An domat, ech sinn och frou, dass eise Fachmann vun der Televisioun Steesel, de Leo Folschette, an eise Gemengefotograf, de Guy Mosar, hei si fir eis Präisiwwerreechung am Bild festzehalen. De Mound dee liicht fir jiddereen, Dat Bescht muss net deier sinn. Kuck d'Stäre liichte fir eis zwee, Wann s'owes um Himmel stinn. An d'Blimmercher bléin an d'Villercher fléin, De Sonneschäin ass däin, ass mäin. A wa lo nach een un dech denkt, da kriss du dat Bescht geschenkt. Op jidde Fall soen ech villmools Merci fir d'Invitatioun, déi mer als Verband kritt hunn. An ech mengen, et ass jo ëmmer e flotte Moment hei zu Steesel, wann déi Gewënner vum Concours Village Fleuri, wann déi och geéiert ginn, ausgezeechent kréien, hiren Diplom kréien an eng kleng Unerkennung, e klengt Geschenk. Op jidde Fall erlaabt mer awer, datt ech virop eis Presidentin, meng Nofolgerin, entschëllegen. De Vizepresident, deen zwar och hei ass, dee sot awer, ech soll e puer Wuert un Iech riichten. Virun allem mol wëll ech Iech allegueren nach nodréiglech all Guddes am Neijoer wënschen, eng gutt Gesondheet a virun allem weiderhin vill Freed, vill Spaass Am Gaart vill Spaass mat äre Blummen, sou wéi dat sech gehéiert. Merci, Här President, Här Éierepresident, Här President vum Gaart an Heem vu Steesel, léif Lauréaten, Lauréatinnen, Kolleegen a Kollegen vum Schäffen a vu Gemengerot, Dir Häre vun der Jury, Madame Presidentin vum Syndicat d'initiative, Här President vum Office social, Dir Dammen an Dir Hären allegueren. Et ass all Joer en Evenement, wann déi Diplomverdeelung hei ass. Mer waarden ëmmer gespaant op déi engagéiert Ried vum President vum Steeseler Gaart an Heem. Och ass hien dëtt Joer a ganz gudder Form. Et géing een net mengen, dass en eng schwéier Operatioun hannendrun sech huet. Hien huet sech ganz gutt do, e fillt sech elo ganz wuel, hien ass ewéi nei a mir wäerten dann hien och nach laang hunn, fir dee Concours hei zu Steesel weiderzeféieren. Mech, ech bedauern och, dass dee Concours elo, dass decidéiert ginn ass, fir dat all zwee Joer nëmmen ze maachen. Do kréie mer en Temps mort do dertescht, tëscht all Joer. Mee et wier awer effektiv besser, wann déi Emulatioun do, deen, deen Challenge an dee Concours do all Joer wär, fir weiderhin d'Leit och ze sensibiliséieren an drun ze kréie fir weiderhin, si maachen et wahrscheinlech souwisou, mee et wier méi en Usporn, fir sech dann och erëm eng Kéier anzesetzen, fir e schéine Gaart, e schéine Virgäertchen ze kreéieren. Bon, mee dat ass eng Décisioun, déi Dir musst huelen. Dir kënnt se jo nach eng Kéier iwwerleeën, ob dat esou ass. A wann net, si mer gär bereet, awer fir déi Aktioun hei all Joer mat weider ze droen, well se am Intérêt vun der Verschéinerung vun der Gemeng ass a well se am Intérêt ass och vun der Satisfaktioun vun de Leit, déi e flotte Gaart ugeluecht hunn a weider fleegen. President, Éierepresident vum Gaart an Heem, soen ech Merci, dass hien haut Owend heihinner komm ass. Ech weess, en huet och elo ugesprach eisen, eise Cité jardinière, dee mer zu Heeschdref ugeluecht hunn als Steeseler Gaart. An et ass am Fong déi Iddi, déi hie lancéiert hat an déi ech matbruet hat op Steesel. Op Nofro vun eise Spectateure weise mir iech nach eng Kéier de Film iwwer Oradour. Et ass eng Plaz, wou onméiglech Grausamkeet ausgefouert ginn ass, Oradour. Haut ass et eng Geeschterstad, wou nëmmen nach d'Ruinen Zeie si vun deem, wat den zéngte Juni 1944 passéiert ass. Et wor ee Samschdeg Moien 10 Auer. 150 Mann aus der SS-Divisioun Das Reich sinn ouni iergend eng Ukënnegung zu Oradour agetraff. Hiren éischte Wee huet se an d'Post gefouert, fir d'Telefonsanlag ze zerstéieren. Sou konnt keng Hëllef vu baussen erbäigeruff ginn. Dono hunn se d'Uertschaft ëmstallt. Et hat sech duerch Zoufall erginn, datt d'Kanner aus de Nopeschdierfer dee Moien op Oradour koumen, well do de Schouldokter seng järlech Visitt ofgehalen huet. D'SS-Leit hunn no hirem übleche Ritual operéiert. Sämtlech Awunner ouni Ausnam goufen op der Maartplaz zesummegedriwwen. Mëtten an hirer Aarbecht hunn d'Awunner hir Haiser misse verloossen. Wie krank wor a sech net konnt op d'Maartplaz beginn, gouf direkt a sengem Heem erschoss. Nëmmen e puer Awunner konnten sech verstoppen. D'Haiser si vun den Nazien a Brand gestach ginn an déi verstoppte Bewunner hunn, fir net ze verbrennen, hir Haiser verlooss. Dobaussen huet den Doud op se gewaart. Si goufe vun der SS beim Verloosse vun hiren Haiser erschoss. Eng Stonn laang hunn d'Bewunner missten op der Maartplaz stoe bleiwen. Du sinn d'Fraen an d'Kanner vun de Männer getrennt ginn. D'Fraen an d'Kanner sinn an d'Kierch agespaart ginn, wou d'SS-Männer eng Gasbomm plazéiert haten, déi no der Explosioun bäissend a stiechenden Damp produzéiert huet. Dann hunn d'Nazien mat Maschinnegewierer an d'Mass vun de Leit geschoss an Handgranate geworf. Eng Fra konnt duerch eng Fënster niewent dem Altoer flüchten an huet de Massaker iwwerlieft. No eng an enger hallwer Stonn hunn déi Däitsch, d'Dier vun der Kierch opgemaach. Jäizen a Jéimere koum hinnen entgéint, an dono ass d'Kierch a Flamen opgaangen. D'Männer goufen an d'Scheiere vum Duerf gedriwwen, wou d'SS mat hiren MG 42 se niddergemetzelt hunn. Se waren net alleguerte gläich dout. Vill vun hinne sinn eréischt an de Flamen ëmkomm, nodeem d'SS Stréi an Holz op d'Läichebierger verdeelt hat an ugestach huet. 642 Mënsche goufen op dësem Samsden niddergemetzelt a verbrannt. 6 Männer konnten sech retten a vun dësem Massaker erzielen. An elo e Matschnëtt vun dem Concert vun der Chorale Saint-Cécile vu Steesel anlässlech hirem 150. Gebuertsdag. Dat war d'Emissioun fir haut. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken. Mir gesinn eis erëm de 15 Februar. Bis dohinner, maacht et gutt.